Hola, hola, hola. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan kay tutapi riki 26 noviembre killa horanchikpas apurawchallamanña riki pawaykullachkanchiknaqa apurawllamantaq willakuykunawan riki wawqichallaykuna panichallaykuna. A ver, kay willakuy chayarimun riki wawqichallay panichallay, a ver, desde a ministro interior Juan Santibáñez pay riki nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna policía armakunata quykusqa o quykapusqa o kutiykachipusqa chay mana allin runakunaman, chay criminalkunaman, chay suwakunaman, chay asaltantekunaman nispa. Kachkanmi policía ukupi malos policías nisparaq. Ari, mana pinqakuypas kanñachu wawqillaykuna pallaykuna chaynakunata kikin ministro rimarinanpaq. Kay tayta ministro Santibáñez, ministro del Interior, ima ninan chay policiakunapa jefen ya. Mana pay controlachiyta atinchu policiakunata rikay corrupción de policial hamun punta pachamantaraq rikaw mana kunanllamantachu nitaq wakiq rimasqankupinachu Castillamantachu puntamanta pacha. Incluso kay terroristakuna armatapas qurqa chay terrukukunaman wawqillaykuna pallaykuna chaytapas yachananchik chay ima watakunapi chaynapa chay tayta presidente Belaúndep tiemponpi año 1980 watakunapi. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna nisqankuna hay malos policías, sí, malos policías. Y haykapiña kay tukunqa o kay ministro interiorpas manaña pakayta atinñachu kay willakuyta hinaspan kikin simichanwanpuni niykurun. Policía devolvió armas a criminales. Kutiykachipun armanta criminalkuna. O sea, ima niswantaq kay prácticamente wawqillaykuna pallaykuna policiakuna mantenichkan riki kay delincuentekunata. Paykuna quykuptin kay asaltos, kay robos, kay sicariato. Maymantama chay wiraquchakuna armata conseguirunqa runa masinchik baleaykunanpaq, wañuykachinanpaq. Maymantama. Policiami qun. Chay nirqaykichikña. Quizás wakinnikichik criwarqankichik o manapas, ña unay unayña kay programapi rimarqanchik chaymanta. Estado pone mantienen chay llapa delincuentes, asesinos, asaltantes paykunata. Incluso malos policías mana chayllachu son parte de esa organización wawqillaykuna paykuna. O como paykuna miembro kanku chay organización criminal de asaltantes, de sicariatos, aw. Ya, asaltananchikpaq armatam hurquramusaq. Ya, ya, kaqa armanchik, ya, chaywan asaltamuychik. Chaymanta partenta quwankichik, asaltasqaykichik, ya. Diezmochanta quwankichik, ya. Manachu wawqillaykuna pallaykuna kay año, a ver, watanta qunqaykullanchik, pero chay pandemia tiempo aw asalto karqa kay tuqtu lawkunapi. Ichaqa chaypi terna hapirun chay asaltantekunata. Y pikunataq kasqa chay asaltantes? Policías en actividad y policías en retiro. Ah, policías en actividad, policía. Ima niyan chay? Chay policiakuna en vez ñuqanchikta cuidawananchikta asaltoman dedicakullasqaku wawqichalay panchalay. Asaltoman. Asaltayman. Imamanraqma? Ah? Asaltayman riki wawqillaykuna pallaykuna. Ah? Chaypaq chay armakunata aw chay policiakuna quykun asaltanan asaltawananchikpaq wañuchiwananchikpaq llaqtata wañuchiwananchikpaq wawqichalay panchalay. Chaypaqmi riki. Kay gobierno imaynanpi mana chay asaltaqkunata chaykunata mana tukuyta atichkanchu, porque es parte pues wawqillaykuna pallaykuna. Kay gobierno puni mantienen chaqa nichkaykichik, manachi kay gobiernollachu mana chay nichkaykichiktaq chay mana Boluartellamanqa tanqaymantaqchu. Chayqa hamun desde puntamanta pacha nichkaykichikña. Como puntamanta pacha hamun y chayqa riki sumaq sapinchasqaña kachkan chay organización criminal wawqillaykuna pallaykuna. Ah, sapinchasqaña kachkan. Mana faciltaqa mayqin gobiernopas atirunqachu kay organizacionta tukuruyta policiamanta pacha qallaykuspaqa. Imaynallam kanman? Ah, quizás leykunata sumaqta allichaykuspa reorganización de la policía. Chaynintakama ichallapas. Reorganización de la policía. Chaynapi kaykuna tukunman. Ari karqam Castillo tiempo, karqam Ollantap tiempo, karqam Vizcarrap tiempo, karqam lliw pasaq gobiernokunap tiemponpi. Chaqa nichkaykichik kay policiakunaqa o kay estado policiantakama chay fuerzas armadas nisqantakama mantenerqaku chay terrukutapas wawqillakuna. Chay terrukukuna ima armawantaq llaqta masinchikta wañuchiqku? Chay armawanmiki. O ima maymantataq chay nirqaykichikña puntakunatarqa ima qullqinkuwantaq paykuna rantirunqa maymantataq conseguirunqaku? Estado pone mantenerqa a través de la CIA wawqillakuna paykuna chaynatam claro y clarito rimarinanchik. Y chaypanta kachkan documentos kachkan wawqillakuna payka documentos kan videos kan investigaciones kan kayna libro qillqaqkuna qillqaykunku chaykunata, pero mana chay librokuna fácil conseguiruyllachu, fácil leeruyllachu. Pero ñuqa chay autoridadwan rimarini chaynanpam nispa, porque ñawincharqanchikyá chay librokunata chaynata. ¿Ah? Kay gobierno churaykullarqa Limata, Lima llaqtata estado de emergenciaman. Mana chiquillapachantachu, pero ichaqa wakiq distritokunata. Mayoría de los distritos estado emergenciapi karqaku. ¿Ah? Estado de emergenciapi. ¿Ya? Y kunan ña chay estado de emergencia tukunña. ¿Ah? Chay estado emergencia wawqillaykuna pallaykuna funcionarurqachu? Nada. Kayna malo policiakunaqa imaynama funcionarunqa. Claro, mana chiki llapanchu chayta ninanchik, claro. Ministropa nisqanpi hina hay malos efectivos, hay malos efectivos. Kay wawqillaykuna pallaykuna kay estado de emergenciapi hinalla wañuy karqa, mana menosyanchu. Quizá parece pachak asaltoman, pachak wañuchinakuymanta ya menosyarun 500man. Pero 500raqmi wawqillaykuna, pachakmanta 500 mana, 50man. Pantaykulanchik rimayta. 50man, la mitad. Chay un gobierno, hemos reducido en un 20, en un 30%, gobierno maqtachata kusiku, ay, hemos reducido, pero está servido. Manam chay servikunchu wawqillaykuna pallaykuna, reducimos huk iskaychallaman, anchay susiqa, ya, chay huk iskaychaqa escaparuwanchikmi nispa. ¿Ah? ¿Ah? Chaymi wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Estado de emergencia mana servikunchu imapaqpas. Y kay gobiernopa, kay policiapa, gobierno ninchik porque quizás kikin mana Boluartechu quchkan, mana chiki kikin Castillochu qurqa, mana kikin Toledochu, Ollantachu, Sagastichu, Vizcarrachu, ima gobiernokunapas Alanchu, ni Chino Fujimori, mana chiki. Pero es parte del Estado, pues policía, wawqillaykuna pallaykuna. Malos policías. ¿Ah? Ni estado de emergenciapas servikunchu. Y como es parte, mana chay policiakuna llamkanchu, yanqalla llamkaq tukunku, willankura. Ay, kaypiqa amam asaltankichikchu, mas waklachawan suchurikunkichik, ñuqaykum chaypi kasaqku nispa amiguchankuman willaykun chay compinchin ninchik, o chay miembros o de parte organización criminal paykuna willaykun, paykuna anchurikun, mañay kaypiqa asaltas waklachan pasakusunchik, amiguchanchikmi kaypi kachkan. Ay, wawqi, wawqichallay, panichallay, chaynam kay vida, vidachallanchik. Imaynam chaykunamantapas rimarinchik. Chaqaya. Bus de la empresa Flores baleaparusqa rikurirun kay San Juan de Lurigancho lawpi, bus de la empresa Flores. Ari empresa Flores kanmi combinkuna na rutata ruran, kantaqma empresa Flores rutata no sé maykama hamun ruwanpas, hace también un servicio en la costa, Ica, Lima o Lima norte man rinpas kan Flores hina hina sutiyuq empresa Flores. Waytachakunapi empresa. Pero kantaqma nampas rutanpas na aytapas disa Callao San Juan Lurigancho naranja charika Callao San Juan Lurigancho. Chaqa chay policiakunapa arma qusqanwan chay llapa delincuentes asaltantes chaqaya baleaparun kay empresata wawqillaykuna paykuna. Hayka pasakurun qayna punchawlla mana kayqa punta willakuykuna pasaq willakuy mana qayna punchawlla chay pasarun. Payriki trabajuchanta tukurqaña, tukurunchikña rutanchikta, hukta rutata ruraspaqa atimuswanñach kutimuyta samachakusunchikña. Richkarqa cocheraman, hina chay empresapa cocheran, mana cualquier cocheramanchu. Girón, mana Gironchu, sino San Juan de Lurigancho nisqanpi. Bueno, maylaw Gironpi hagamos, pero San Juan Lurigancho chaypis kachkan cocheran rikuy chay. Garaje ninchik, cochera chayman. Ichaqa chay La Paradita nisqanpi chay baleaparunku vecinokunas mancharikunraq pa ta ta kimsa balaran parabrisas napirusqa. Con 4 balas, no kimsa, tawa balawan nin kaypiqa. Tawa balawan kachaykunku choferman wawqillaykuna palaykuna. Chay empresa manaña aparqaña, como ña tukururqaña rutante, ya cocheranmanña richka samachakuqña rika. Choferllataña chaynanku wawqillaykuna palaykuna. Según Policía Nacional Perú ña investigachkankuña kayta seguramente. Haypanqaku, es caso de extorsión. Yachanchikña chayqa extorsión wawqillaykuna palaykuna. Seguramente kay empresa Flores o chofer, piya mana chay cuputa pagayta munanchu. Qarituchakuykus ya, chaqay balearon empresantaña. Es extorsión wawqillaykuna, pero manami yanqamanta paykuna baleanqakuchu riki. Chay suwakunaqa yachanmi pi baleayta. Empresa Flores. Mana chayllachu, mana chayllachu, kaqaya. Tumbes, Tumbespipas chaqay wawqillaykuna pallaykuna. A ex vocalista de los Quipos, paytapas extorsionanku. Y mana pagayta munanchu hinata imata ruranku chaqaya dinamitata punkunpi tuqyarachinku. Dinamitaykunku wasinpi wawqillaykuna chay terrukukunapa tiemponpina. Machukuna seguramente mayor de 50 años, o mayor de 50 o 60, 70 años. Kay Huamangapi imaynata kaq chay tukukuna tiemponpi. Bala, coches bomba, bala, seismantaqa batida, toque de queda. Pan, pan, wañuchinakuy. Imay horapas, chaytapas igualito wawqillaykuna paykuna kay sicariatowan, kay extorsionadorkunawan, kay wañuchiqkunawan, igualito, nada menos, nada más. Pero pipa mantenisqan chay armayuqkuna, chay extorsionaqkuna, chay wañuchiqkuna, policiapa mantenisqan wawqillaykuna paykuna. ¿No? Tumbispi kayqa pasakurun. Wasinpi chay mamanpa wasinpi ninrika, cantante de criolla mama Rosa Luz García, ex vocalista de Los Quipos. Rosa Luz García mamanpa wasin chayta rurarunku. Chay barrio San José, mana riqsinchikchu. Chaysi chay extorsionarkuna mañasqa chay mama Rosa Luz García paganaykim 20,000 soles. Manachu paganki? Ah, sabes ya, wasikita riqsinikum. Chaytapas. Mana chay 20,000 soles pagasqanpi chayta, pero pima chaynas qullqikunata pagaykarin qam wawqichallaypanchik pagawaqchu? 10,000ta pagaway, 5,000ta pagaway. Vidaykim valinqa nispa nispa ima niwaqtaq wawqillay panillay. Quizá apenaspas qullqita ganachakuchkan como cantante, qullqin kanpas manapas, porque depende, ¿va? Wakin cantantekuna qullqisapataqmi kanku, wakinkunaqa manataqmi, pero depende pues. 20,000 solesta pagaway nisqa, ay, ma chaynatutaq qullqiypas kanchu nispa, mana munarqachu pagayta, consecuenciatapas. Mana chayllachu, ay, kunan chaymanta rimasunchik masta. Chaqaya kay cuadra 3 de la Avenida México en La Victoria, Limapi, La Victoria nisqanpi, chay parada chaypi. Chaqaya empresa de transportes Perú Bus, chaytaña, Perú Bus nisqantaña. Atacaronku wawqillaykuna pallaykuna chaypi pichqa kirisqa tarikullanku. Paykunatas Hospital 2 de Mayo chay cercallan chayman kallpachisqaku wawqillaykuna paykuna apurawman atendiykunankupaq. Banda de extorsionadores chaytapas ruwarun, chaytapas, ¿sabes? Ima armawantaq chay balearunku. ¿No? Policiakunapa qusqan armallawanmi ima armawan. Kikin ministromi nichkan. Ari chayta nirqaykichikña paykuna chay armawanmi chayta ruwanku nispa maypi pues kikin ministrokuna niwachkanchik. Hay malos policías, le ha devuelto sus armas a los malos. ¿Ah? Hay malos policías nispa qarillaqa. Y kaykunata yachananchik wawqillaykuna pallaykuna. Nispa llaqta hatarikunanchik, ¿ah? Llaqta. Pero llaqta ya mana hatariyta munanchikchu. Cada uno paro ruwakunku cada uno. Ah, Icapi paro ruwasqankuta ña kicharunkuña policiarispa, ¿no? Balata munaykachin munay mana munay ayqichakullanku gobierno asesino wañurachisun pasachakurun ya. Pasachakunankukama ya kicharunña ñanta. Funcionaronchu? Nada. Chay mineros ilegales kay yaqa semanantin ruwarunku parota yanqapaq kasurunchu gobierno? Nada. Transportistas sapallanku ruwanku parota kasurunchu? Nada. Chay APECpi huk iskay organizacionkuna ruwachallanku parota gobierno kasurunchu? Nada. Lliwcham llaqta huñunakuykuspa está bien, cada organización, cada grupo, cada sector pachik kan pedidon, pero chay pedidokunatami hukllawaykuna hukllaman, ya, sector tal pide esto, sector tal pide esto, sector tal pide, chayna churaykus, ya, vamos, tuitos. Ah, congresopa contranpi, kay gobiernopa contranpi, llapachallanchik hakuchik. Ah, hasta padre de familia, hasta padre de familia, profesores, lliwcharina ya. Wawaykichikman caballo aychata mikuchisqa. Ni cuentatapas qukusqankichikchu, quizá kuskaraqpas mikurqankichik. Ah? Extorsionadores wawqillaykuna panaykuna kay kay punchawkunallapa. Estado de emergencia tukupachkan extorsionadorkuna hinalla wañuchichkanku. Imapaqma chay llapa transportistas APEC tiempo mana parota rurarqakuchu, ruwanman karqa parota. Paykuna rantirachikun, mana paroyta munanku, las consecuencias. Extorsión tukurunchu, nada. Imatataq ninqaku payta? Hayka empresataña? Empresa Flores, otra empresa Perú Bus. Ex cantante. Pipas iskapanñachu wawqillaykuna palaykuna. Otro centro comercial Mal del Sur, Mal del Sur. San Juan de Miraflores, chaypipas chaqaya Granadata. Dejaykusqaku chay mana allin runakuna. Mana ni centro comercial iskapanchu wawqillaykuna palaykuna kay delincuenciamanta. Mana ni tindapas ni imapas iskapanchu. Munay mana munay qullqita ruwapunayki chay wiraquchakunapa mana chayqa un dinamitazo, un balazo, un cuetonzazo, un hapirusunkipas. Chayna kachkan wawqillaykuna panaykuna. San Juan Miraflores chay Mal Sur nisqanpi centro comercial, hatun centro comercial chay Ayacuchopiqa kan chay centro comercial. Apenas mercadonchikkuna kan, hacha mercadonchikkuna. Disculpando, ¿no? Es cierto, ¿no? Pero hachatapas si no hay natam rantichanchik imanaswan, si no hay kan platas Plaza 4. Chay supermercados Metro, tanto achka sutiyuq Limapi supermercadokuna. Chaykuna chayaramutin chaypi rantinmi pitaq fracasan. Pero es cuestión de reorganización mercado, o sea, huk punchaw chay mercadokunamanta rimarunchik. Chay antes pasasqa riki agentes de unidad de desactivación de explosivos, UDEX, paykuna wawqillaykuna palaykuna chay trajes antibombas nisqawan qunqay tuqyarunqa hinaspa mana wañurachiwananchikpaq nispas raktay raktayta chay antibomba nisqawan pachakuykusparaq chay bombata paskanmanku kasqa. Y chaysi riki hasta vecinokunapas mancharikunkuña riki, ya no escapa nadie wawqillaykuna Limapiqa. Ni hatun tienda, ni taksa tienda, ni hatun empresa, ni taksa empresa. Maypi chay Malla Sur, Mal del Sur, tarikun Avenida Los Lirios, albergue, hostales, negocios, chaykunapas kachkansi chaypi. Albergan hostales, negocios, o sea, chay hatun negociopa waqtankunapi, puro hatun negociokuna kan. Hostales, hostales chaynaya, hotelkunaya. Chaypis achka clasetaqma hay hostales, hospedajes y hoteles. Bueno. Y chaypitaq kantaq chay mana allin ruraypis. Chay mana allin ruray, bueno, amaña sutinchasaqñachu. Imaginakuychik ima mana allin ruray kanpas, warmikunapa ruraynin. Ahí está. Chaysi chaypi, a ver, cámarakuna taqwichakuchkanku pitaq kay explosivo nisqanta dejarunman karqa nispa rika. Kunan hasta vecinokunapas manchasqaña kachkan, huktawan bomba toqachaykunqa toqa mamallay mama nispa manchasqaña kachkan vecinokunapas. Más wawqillayku, más, ahí está pues. Kaykuna pasakun Limapi, Costapi mana ronderopa kasqanpi, kay Ayacuchopipas mana ronderokunapa kasqanpi. Imapaqcha pampachaykullawachun chay wiraquchakuna hasta amiguchakunaraqma. Kankupas chay comités de autodefensa yanqa sutillan chay. Sutin defendin, nosotros somos comités, chay ronderokunaqa es un abigeo nisparaq desprecianakusparaqma. Pues los ronderos activo kachkanku paykuna, activo, activo imanayna paykuna trabajachkanku, pero comités de autodefensa trabajachkanchu, nada. Solo chay beneficios sociales, chay maskaylla paykuna ocupakuchwan. Terruku tiempopimi lucharanchik, terruku, sí, lliwcham lucharanchik wawqillaykuna panikuna. Ñuqapapas kachkanmi carnet de autodefensayqa. Así que manam paykunallapachu. Y lliw llaqtam sufría chaytaqa. Pero paykuna como listasqa kanku, beneficios sociales chay maskay paykunaqa kuchkanku. Así es, wawqillaykuna paniykuna. Bueno. Pitaq chay silbakamuchkan. Arí, wawqillaykuna, pallaykuna. Bueno, creo que Mil disculpas. Apagakurun micropas. Fallas técnicas, fallas técnicas. Arí, máquina apagó. Bien, antes prendikurun. Pero micrófono máquina rikaw. Chayna kachun wawqillaykuna paykuna nichkarqanchik. Yanqa sutillanmi chay Comité de Autodefensa, leyes beneficios sociales maskayllapiña paykuna ocupakuchkanku. Incluso sutintapas tayta Castillo cambiaykamurqa icha chayna cambiaykuptinchik llamkallanmankupas nispa. Nada. Mientras Cajamarca, Puno, chay huk lawkunapi mana chay Comité de Autodefensa kasqanpi, chay ronderokuna, hina llamkachkanku pues. Ronderokuna wawqillaykuna pallaykuna kay Cajamarcapi hapirunku suwakunata. Tayta Heiner Moisés Infante, paysi riki oveja suwaq yaykusqa. Payta riki ña riqsisqaku ña chinkaruptinqa paytaña maskachkan ya paymi suwaranchik pero mana rikuq niq kanchu pero chaqay chay suwachkaqta hapirun por abigeato y robo de viviendas wasikunatapas suwasqaku. 14 wataña chay ayqin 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 chay suwachakullarqa. Pero chaqaya chay wiraquchata hapirun ronderokuna manos en la masa ninchikchu. Hinaspas alli allinta chikutiykullanku wawqillaykuna pallaykuna alli allinta chikutiykullanku. Kaynatapas apagaykusparataqmi nichkasqani mamallay mama. Tapas chay bus Flores cantante wasi empresa no Avenida México chaypi asalto. Kaytaq manachus mana ñarunchik ñarunchik ña. Agencia de Perubus chaytapas asaltaron. Kunan kachkaranchik kay ronderokunapi manam foton churasqanchikchu pampachaykullaychik apaqasusqanchikmi. Ya, entonces kay distrito de Chetilla, Cajamarca nisqanpi chay suwata hapirunku hinaspas alli allinta chikutiykullanku. Hinaspas maqtachataraq sudaykachinku hinaspa hasta rimachinkuraq wanallasaqmi, wanallasaqmi nispa. Ojalá wanarullanman kay wiraqocha. Ya, ronderonchikkuna esaq hina llamkachkanku, aunque Comité de Autodefensakunapa despreciasqan kachkaspapas, paykuna hina activollaraq. Mientras Comité de Autodefensa tukuruq rika, como leyniyuq paykuna, mientras ahora ronderosqa mana leyniyuqmiki. Comité de Autodefensa leyniyuqmi, ley watarun. Mientras ronderotañataq mana. Chaqa hinalla llamkallachkanku wawqillaykuna pallaykuna, hinachalla llamkallachkanku. A ver kay horachan imataq. Ah, bueno, mientras chay pasakuchkan, bueno, congresistakunamantawan ña rimachaykusunchik. Mientras chay pasakuchkan, wawqillaykuna, pallaykuna, kay congresistas corruptos de Lápiz o Perú Libre, chaqay wawqillaykuna, pallaykuna, iniciativa legislativa ruraykunku chay jefen beneficianankupaq paykunapas. Chaqay facilchallata corrompikurunku wawqillaykuna, pallaykuna, yaykurunku kayta Castillo. Ma tayta Vladimir Cerrónpa akllasqan, churasqan. Ñuqanchikqa Peruta cambiasunchik, somos llaqta parte, ¿qué tal, no? Y kunanqa, kaytapas Perú Libre, una otra organización criminal como Fujimorismo, ¿no? Mana chay principio doctrinal nisqanta hatarinchu. May chay tayta Cerrón jefenku pakarayachkan. Ruraykunku proyecto leyta amaña chay inhabilitación unay wata paykunapaq kananpaq. Ya, llumpaytam suwachakuchkanchik, corrompikuchkanchik, hinaptinmi sentenciawachkanchik. No, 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 chay inhabilitación kachun aschallaña. Hapicharuwasunchik inhabilitaruwasun hinaptinpas ya watachallaqa aguantachaykusun hinalla riki chaymantaq kutichaykamusun suwachakunanchikpaq. Ah, ahí-tapas wawqillaykuna pallaykuna, famoso lápiz. Ahí es de Cerrón, ¿ah? Lapicito es de Cerrón, wawqillaykuna pallaykuna. No es de Castillo, Castillo parece que chay prestakuyllawanmi, vientre de alquiler ninku chayllami. Congreso aprueba ley de detención preliminar en casos de no flagrancia. Ley ruraykunku amañayá chay detención kachunñachu mana flagrancia kaptin flagranciallapiñayá. No sé allinpaqchu mana allinpaqchu kay Congreso wawqillaykuna pallaykuna chaqwayllapi paykuna aguanakuchkanku. Chaqwayllapi. ¿Ah? Chaynallataq riki, como tayta ministro de ministro de Midis, de Martini, payriki mikuchiwasqanchik, mikuchiwasqanchik y mikuchisqa warmanchikkunata, amawtanchikkunata caballo aychawan, conservas hongueados. Payta chaqay Congreso niykurun allinmi mikuchirqan caballo aychallatapas premiaykunku hinalla llamkananpaq. Mana harquyta munankuchu kay congresistakuna, como mana wawankuchu, wawankuqa riki estudianku colegios particulares, colegios privados, colegios especiales. Mana warmanku riki kay chakra colegionchikpichu, llaqta colegionchikpichu estudiaranku, mana qhali warma mikunkuchu. Allin mikurachin chay wiraquchakunaman nisparaq premiaykunku, mana harqunkuchu. ¿Qué tal ministro de Midis, no? Bien blindado wawqillaykuna. Ankaymanta rimaspa, a ver, vamos a kaynachaykuspanchik riquspanchik. Kaypi kachkan Midismanta. Ah, no, kaychuqa kay hanachapiraq. Ahí está qhali warma. Está pues don qhali warma chay ministronchik kachkan kay. Esto es, ajá. Ahora sí. Ah, ministronchikta rika, warmanchikkuna caballo aycha mikuykachita harquyta munankuchu, tapas qhali warma. Ah, qhali warma chay llamkaq chay empresario mama Boluartewan watanakuykuspa achka empresakunata kicharusqa hinaspa a nivel nacional chay qhali warmaman chay llapa chay hacha mikuyta qusqa wawqillaykuna pallaykuna chay caballo aychakunata. 23 empresas nisqan kichaykullasqa, una empresa por cada región, prácticamente. Huk empresata cada región hinaspa ya. Qhali warmawanqa kay empresa llam mantenenqa. Familia, pim familia kasqa? Familia Jiménez. Familia Jiménez kichaykullasqa chay qhali warmaman llapa productokuna rantikunanpaq 23 empresata. Estado qullqiwan hinaspañataq mana allin conservakunata rantikun. Chaytañataq warmanchikkunaman mikuchin. Caballo aycha, mula aycha. Llapa chay ismu conservakuna, conservas tóxicas. Chaywan kunan qullqita huñukuykunku. Tawa wata wawqillaykuna pallaykuna kay desayunos escolares nisqanta kay empresa las 23 empresa kay familia Jimenezpa qhali warmaman qusqa chay mikuyta wawqillaykuna pallaykuna. Valoriza, a ver, hayka colegioman nisqa. Colegios de Lima y Callao y uklawkunapi 596 colegios chaynas rantinman kasqa tanto tanto mikuyta wawqillaykuna pallaykuna. Aytapas algunos colegios Pitágoras, 200 instituciones educativas, ¿ya? De Lima y Callao. Entonces, familia Jiménez chay caballo aychawan qullqita rurakuyku. Mana caballo aychataqa huk watachallachu, huk kutichallachu qurqa. Chay tawa watantinsi caballo aychallataña aychataqa mikuchisqa warmanchikkunamanqa. Chaynatam nichkan investigaciones ñuqachu nichkan investigación chaynata nin. Chaylla ñuqa repetimuchkani. Empresa o familia Jiménez kichaykun 13 consorcios pichqa, no, 13 empresas, hatun empresas, pichqa consorcios. Después, hananman imaynam nichkaram. A ver, a ver, a ver. Ay, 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 cifrakunata huklawkunan churarun sasa maskanata. Y 23 razones sociales nisqanta. Y única empresa proveedor qhaliwarma mana paykunaq dejaqchu huk empresa huk proveedor qhaliwarmaman qunantaqa. Paykuna ganaqku con la venia de mama Boluarte, del tayta ministro, y chay mana allin funcionarios wawqillaykuna. Chay empresallam gananqa nispa quykuqku, mana wakiqkunam ganachiqchu wawqillaykuna pallaykuna. Hayka valorizasqa kakuchkan desde ver 200 millones de soles, mamachallay mama, chay qullqiqa ñuqanchikqa ni centavochanchikwan imallanmanpas haypanchikchu. 200 millones de soles chayna qullqitas kay familia Jiménez luquchukuykun. Kay empresataqa kay familia Jimenezqa kichasqa ima watapiraqsi? Año 1991 watapiraqsi. Chaypiraqsi qallaykuman kasqa 600,000 warmakunaman mikuchiyta. Ya, pero desde el 2021 a 2004, quizá puntakunatapas qumurqa chay empresa caballo aychata, pero kay caballo aycha qumusqanmanta más rimasqa kachkan desde el año 2021, desde que Mamacha Boluarte ministra kasqanmanta, Tayta Castillo presidente karqa y Mamacha Boluarteñataq ministra. Chaypi chay caballo aychata rantichisqa kay mama ministra, tawida qhali warmi hinaspa riki mikuchiwasqanchik. Y presidentami yaykuruspaqa astawan ya. Na ministrayqa rikunaqa presidentañam. Astawanña paykunaqa mikuchisqa warmanchikkunaman mana allin mikuykunata a través de qhali warma wawqillaykuna panikuna. Falsificarusqaku kay 2023, 2024 piqa hasta falsificasqakuña documentokunatapas. Chay certificado de sanidad ninku chaykunata riki hurqunanku, chay falsificado. Chay certificado sanidadtapas mana sumaqta qhawaqkuñachu chay calificaqkuna, yachasanchik hina riki concursoman yaykunku empresakuna, ¿no? Falsificasqata churaykuqku con complicidad con de MINSA. Falsificaykun chay falsificasqa documento, kay alimento sano y sano y maytapi sus nutrientes nisparaq. En realidad mana allin alimentotataq warmanchikkunaman qhali warmapi qhali warmantakamaj mikuchichkan. Falsificasqaku hasta documentokunata wawqillaykuna pallaykuna y chaymanta kay ministrota qayanku willakuya y congresistakuna, ah, pobre ministro, llallim caballo aychata mikuchin llapa llaqta runaman, ya, felicitamos, felicitaykamunku. Ni kanchu qarquy, ah, mana kanchu imapas kayna ministrokunapaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kay gobierno, tanto congreso protegenakuchkanku igualmanta. Aunque chay huknin ministrotaq, ministro energía minasta qarqurunkutaqma. Payta qarqurunku. Chay huknin ministrotaq mana. Y a la vez imaynanpi mana qarqunakunkuchu wawqillaykuna pallaykuna. Kay ministrokunaqa manami mama Boluartepa churasqanchu, sino kay partidokunami churaykun. Ah, partido Keiko tiene 4 ministerios. Partido Acuña tiene 3 ministerios, wakiq partidokuna cada uno tiene 2, 1, 2, 3 ministerios, wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa huknin ministro qarquyqa riki chay partidopa runan qarquymiki. Amam ñuqapa ministroyta qarqunkichikchu, sino qamkunapatapas qarqurusaqkum. Ah, ya, entonces te protegemos, protegemos, protegemos a nuestros ministros, protegemos a Mama Boluarte, nos protegemos todos. Ah, lliwcha protegenakunku wawqillaykuna pallaykuna. ¿Qué tal corrupción wawqillaykuna pallaykuna? ¿Qué tal corrupción, ah? Ah. Manaña wanchillakuyllañachu, chay derechos humanos qankuna sarutiakuyllañachu, manaña. Hasta warmanchikkunawanpas tuparusqaku, aw? Y pitaq pi padre familiataq nin wawqillaykuna pallaykuna? Ni pipas. ¿Ah? Ni pipas imatapas haykatapas ninchu. Pero llaqta runa, ari, wakiq llaqta runa consciente kaqkunaqa chaqaya tayta ministro Morgan nisqanta, Morgan Quero, payriki risqa kay Huaycanman, kay Colegio Bicentenario Gustavo Mohme de Llona de Huaycán, Ate. Chayman risqa wawqillaykuna pallaykuna chaypi inauguraq nin rikaw. Inauguraq risqaku, chay riqta chaqaya runtuwan chuqaparusqaku, rumikunawan. Chaypi protesta suyaruspan chayta. Huk iskaylla chaypas, huk iskaylla. Mayna allintaq kanman lliw llaqtantin chay hatarispa chayta ministro ruranmanku. Comisión mientras Congreso ley ruwakuypi. Ah, Comisión de Constitución y Congreso con ley de quien habilita por 10 años pikunata por delito de sedición, rebelión, terrorismo y narcotráfico. Imapaq kayta kay leyta ruwaykunku? Ama Antauro candidatiananpaqmiki chay terrorismo, paykuna chay terrorismota utilizan como pantallazo, rikaw. Y kay publicacionpiqa ima nichkantaq, por ejemplo, nichkan rika contra delitos de terrorismo, terrorismo, pero hace 2 años paykuna. Este ley es ley Antauro, chaymi sutin, wawqillaykuna mana cuenta tukuptikichikqa. Antauro nichkarqa, ya, ñuqa candidato kasaqmi, partidoyta chiki inhabilitaron. Hay otros caminos, atinqakuchuqa, ya, pues huk leyta ruwakuykunku manaña los delitos de sedición, por ejemplo, Antauro pues delito de sedición y rebelión, famoso Andahuaylazo, rikaw. ¿Ah? Y famoso Locumba. Iskay rebelión ninkachkan, ya ves. Ley Antauro lluqsikaykaran, Antauro mana candidatayta atinqachu. ¿Ah? Delitos contra democracia, nichkan, ¿ah? Delitos contra la democracia. Paykuna gobiernatinsi chay anki suwaspa, delincuencia, wañuchinaku, sicariato, llapa qullqinta qipikunqaku, rantikunqaku, lliwtapas rantikuruwasunchik, eso es democracia. Pero llaqtamanta pipas hatarinqa, un Antauro hatarinqa, un Tarcisio hatarinqa, hinaspa ninqa, no, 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 no. Llaqtapan chayqa kutichinaykichikmi, gobiernomi yaykuspan recuperasunchik. No, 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 ese es antidemócrata. Kitawaspanchik llaqtaman entregayta munan. No, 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 ese es antidemócrata. Chaynan chay pensamientonku kay atiysapa runakunapa. Pues ley Antauro lluqsikaramun. A ver, ¿qué dice contra eso ley este tayta Antauro? ¿No? Bueno, tukuchaykunapa wawqillaykuna pallaykuna kachkanraq achka willakuyraq kay mama Boluartepa chaqaya chay muñeco, muñeco vudú chay riki wayqanpi kakun wasinpipas. Chayta publicaykaramun riki kay periodista Ernesto Cabral, ya, fuente. Ari kaymanta rimarqanchik, pero mana pi periodista puntachata publicaykaramuq chayta yacharqanchikraqchu, rikaw. Simplemente yacharqanchik karqa reportaje, investigación periodística, chaylla riki, pero kunanqa ña kaq chiqapcha kaykamunña periodista tayta Ernesto Cabral, paysi riki chay publicaykaramusqa ri Palaciopim tarirqaku chay muñeco vudú nisqanta. Tapis famoso muñeco vudú que protege a mama Boluarte. Chaychik qharillaña rikaw. Libro Rolex Guide nisqanta ruraykullan wawqillaykuna pallaykuna kay periodista kay tayta Ernesto Cabral chaypi chaykunata qillqanman kasqa. Por caso Rolex de la PNP Fiscalía paykuna tarisqaku riki carterachampi wawqillaykuna pallaykuna chay muñeco vudú. Wakiqninku muñeco nispa. Se llama muñeco vudú. Muñeco vudú es un muñeco del satanismo, wawqillaykuna pallaykuna. Satanismo mayqin chay brujuya chay riki mama Boluarteta palaciopi uywachkan, aw. Ese es satanista, pues, muñeco vudú, qatipaychik muñeco vudú qué significa. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna tukupachaykunanchikpaq, tukupachaykunanchikpaq kay yunkapis wawqillaykuna pallaykuna kay Bellavista lawpi wawqichallanchik sinkaruspan riki qhari tukuspa bañakaramusaq mayupi nispa sinka pasaykullasqa y chaypis wañukullanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay mayu riki kallpayuqmi mallaqtapas aparuman kunanqa kay mayukuna kay parachakunawan mirarisqa lluqllarisqa rikullachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay wiraqucha chayta ruran vidanta cortakuykullan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna paqarinña riki mas willakuykunata qhipirikuykus chaykamuchkasaq ari horanchikpas apurawllaman yaqañam chunka horas maypaykuchkanña riki una hora de programación en esta revista semanal Rimariyninchik, su parte informativa Rimariyninchik informativo chaykamaqa riki wasillaykiman llaqtachallaykiman ripukullani.